Tsarane ndipo muli ndine yankho seunda komwe poyamba na imito yake. Mtsogoleri wa chipani cha DPP Peter Mutharika alibe opikisana naye pa udindo wa mtsogoleri wa chipanichi. Oyendetsa galimoto zikuluzikulu akuyembekezeka kuyamba kunyenyera ntchito sabata ino. Nkhani zina nthambi ya Independent Complaints Commission yali kufufuza madandaulo opitirira 200 okhuza apolisi. Tili ndizi komanso nkhani zina zambiri tindikayi limodzi. Atuyamba chipani cha Democratic Progressive Party DPP chati mtsogoleri wake Peter Mutharika alibe opikisana naye pa chisankho cha mtsogoleri wa chipanichi. Mneneri wa chipanichi Shadrack Namalomba ndiye wanena izi pa msonkhano wa Nkhani mu mzinda wa Blantyre. Richard Chirombo wadzandiza mbiri. Namalomba anati zokonzekera msonkhanowo zafika pa chiyindeinde. Kutino tikakhale ndi msonkhano wabwino pamafunika ndithu tikhalenso ndi ndalama zokwanira. Koma chosangalatsa nchakuti achinyamata ndi azimayi iwo popeza amaganizidwa kwambiri mchipani chimenechi. Mukaonanso ku convention iko mukakhale ndi chidwi kuona kuti pa namba 1 ukafika pa namba kapena 10 mukaone balance yake ya chinyamata ndi azimayi mu komiti yaikulu imene mukaona kuti azimayi amapatsidwa ndithu dera palokaloka 50-50 kutino akakhalenso akutenga gawo lawo pa maudindo osiyanasiyana. Iwo anati ngakhale anthu aonetsa chidwi chopikisana nawo pa mipando yosiyanasiyana ndi mtsogoleri wa chipanicho yekha Mutharika amene aonetsa chidwi chopikisana nawo pa udindowo. Nthumwi ku msonkhano waukulu wa DPP ziyamba kufika ku Blantyre lachisanu. Oyendetsa galimoto zikuluzikulu awaphiza kuyamba kunyenyera ntchito kuyambira lachitatu sabata ino. Iwo atiganizoli adzakambaka kulephera kwa boma kwaniritsa zimene anagwirizana zokhuza kagwiridwe kawo ka ntchito. Wezigawosi ali ndi ripoti. Pa 14 mwezi uno poyankhula pa mkumano wa Nkhani lolemba mu mzinda wa Lilongwe wachiwiri kwa mlembi wamkulu wa bungwe loona madalaivala oyendetsa galimoto zikuluzikulu mdziko muno Francis Muntali ati chaka chatha boma lidasayinirana mgwirizano ndi bungweli kuti zinthu zisintha pakagwiridwe kawo ka ntchito. Komabe iwo ati chisayinirane ndi mgwirizanowu palibe chimene chasintha ndipo akadalandirabe ndalama zochepa zomwe zisali zabwino. tayesetsa kugwiritsa njira zonse zimene zimakhalapo kuti anthu mumvane chimodzi, ndipo njira zonsezi taona kuti zakanika. Chifukwa yake ma drivers eni yake atakhala pasi anatipempha kuti iniyo ngati akuluakulu athu tapangani organize tsiku lokuti mwina madandaulo angadzathe kumveka. Poyankhulapo pa nkhaniyi woyimirira bungwe la Professional Drivers Union of Malawi Ferguson Chimodzi ali njira imodzi yofuna kuti boma likwaniritse zimene anagwirizana ndi kusiya kugwira ntchito yawo. Iwo ati ulendo uno akhalabe akunyanyala ntchito mpaka na boma likwaniritse zimene lidalonjeza. Mwezi wa Januwale madalaivala awa adanenanso kuti ayamba kunyanyala ntchito kamba kakuti samalandira ndalama zokwana 300,000 kwacha monga amene anagwirizirana, ndipo iwo amalandira ndalama zokwana 234,000 kwacha. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wayamikira bungwe la chipembedzo cha Chisilamu la Muslim World League kamba kachidwi chake pothandiza dziko lino. Chakwera anena izi mu mzinda wa Lilongwe pamwambo okumbukira kuti bungweli lakwanitsa zaka 25 likugwira ntchito zake mdziko muno. Zambiri mwepoti Taonga Sabola. Bungwe la Muslim World League ndi bungwe la chipembedzo cha Chisilamu lomwe likulu lake lili kumaka ndipo limalimbikitsa ubale pakati pa anthu. Kuno ku Malawi bungwe la Muslim World League ladzipereka popiritsa patsogolo miyoyo ya anthu pothandiza makamaka pa ngozi zogwa mwadzidzidzi, maphunziro komanso madera ena. Ndipo polankhula pamwambo umene bungweli limakumbukira kuti lakwanitsa zaka 25 likugwira ntchito mdziko muno, mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera ati bungwe la Muslim World League ndi m'bale weniweni wa dziko la Malawi. Mwachidule okondedwa, nkhani tukamba pano ndi nkhani ya ubale, nkhani ya abale, nkhani yothandizana ngakhale pamene zinthu zakuvutani chifukwa cha ubale wokhazikika ndi chikondi cha anthu amene atitenga ife Amalawi
ngati abale wawo weniweni. Ndiye ubale wa mtundu umenewu sufunika tingoutenga ngati chinthu wamba. Ndi ubale wofunika kuyamikiridwa, chifukwa zimene akuchita kwathu kuno sikungothandiza kuti njala ya lero ichoke, koma kuthandizanso kuti kutsogoloku atsikana wathu, anyamata wathu, angakhale iwo amene makolo awo palibe, athandizike. Imeneyi ndiyo investment yeniyeni yothandiza tsogolo la dziko kuti masomphenya wathu akwaniritsidwe. Ndipo m'mawu ake mlembi wamkulu wa Muslim World League a Muhammad bin Abdul Karim Isa ati bungwe lawo lipitiriza kuthandiza dziko la Malawi m'madera osiyanasiyana. تتميز به جمهورية ملاوي من الأخوة الوطنية التي هي محل التقدير والتي نقدر فيها على وجه الخصوص الإسهامات الفاعلة لفخامة الرئيس. And I would like to highlight the fraternal, distinguished Malawi, which is the national fraternity. I would like to in particular highlight the contribution of His Excellency the President in this regard. وأستطيع أن أقول بأن جمهورية ملاوي هي من بين النماذج المتميزة عالميا في التعايش الوطني. And I can say that Malawi is one of the leading role models across the world in national coexistence. وبهذا أقول malingana ndi Aisa, dziko la Malawi lili pa mtima pa bungwe la Muslim World League. Pamwambowu achinyamata osiyanasiyana m'dziko muno adaperekera umboni pamene apindulira ndi thandizo losiyanasiyana lochokera ku bungweli. Bungwe la Jura Adventures likuyembekezeka kugwiritsa ntchito ndalama zokwana 4 billion kwacha pomanga malo opatsa chidwi mu mzinda wa Blantyre. Izi kutsatira mgwirizano omwe bungweli lasayinirana ndi khonsolo ya mu mzindawu lolemba. Kelly Napolo afotokoza. Ntchitoyi igwirika ku Catholic Institute CI komanso Blantyre Sports Club mzindawu. Wapampando wa board ya Jura Adventures a Charles Zimba wati malo adzapereka zosangalatsa kwa mabanja komanso kuphunzitsa ana luso lokhazikika m'moyo ndi zinthu zina zambiri. Kwakukulu tikuyang'ana achinyamata komanso akuluakulu. Titasinkhasinkha m'Blantyre muno tinapeza kuti kulibeko malo oti ana akhoza kumapita kumakasewera kumakaphunzirako ziwiri zitatu kwa nzawo komanso akuluakulu. Tinaona kuti malo enieni oti mabanja akhoza kumapita as families anali ochepa kapena kulibiretu oti atha kupitako masuka bwinobwino. M'mawu wake mkulu wa khonsolo ya mzindawu a Dennis Chinseu anati kuwonjezera pa kukongoletsa mzindawu ntchitoyi idzatsegulanso mwayi wa ntchito kwa anthu. Choyambirira mwina chimene nganene ndi chakuti mukamva mwina ntchitoyi ikufuna ndalama pafupifupi 4 billion. Mukayang'ana ndi mmene timagwirira ntchito zathu ngati khonsolo ya mzinda wa Blantyre ndipo vuta kuti 4 billion imene tingayipeze kamodzi ndi kamodzi kugwira ntchito imeneyo. Ndiye titha kunena kuti phindu loyamba ndilo kuti apepusa khonsolo ya Blantyre imene inakakhala ndi ntchito yosaka ndalama ngati zimenezi kuti ipereke mwina ntchito zapamwamba ngati zimenezo. Chachiwiri tiyeninso tiyang'ane kuti tu anthu amenewa azikhala kuti pamene akuyendetsa chinthu chimenechi anthu azikalipira ndalama zosiyanasiyana. Ndalama zimenezitu mbali ina zizipita ku misonkho ya dziko lino ndipo zithandizira kukweza chuma cha dziko la Malawi. Nthambi ya public private partnership ndiyomwe inali nkhala pakati pomwe Jura Adventures ndi khonsolo ya mzinda wa Blantyre amasayinirana mgwirizanowu. A Patrick Kabambe ndi mkulu wa nthambi ndipo wati mgwirizanowu ubweretsa zotsatira zabwino mzinda. Mgwirizano umenewu tasayina lero pakati pa Jura Adventures ndi Blantyre City Council ndi nkhani takadukambirana kwa kanthawi. Tinapemphedwa ifa commission kuti tathandize kupeza ma investors amene angathe kupanga chitukuko kutukula mapaki amene wawa kuti ma residents amuzida wa Blantyre apeze malo kuti azikhala kukhala kutakasuka ndi kusangalala. Ntchitoyi ikuyembekezeka kuyamba pasanathe miyezi iwiri ndipo zonse zikayenda bwino itenga chaka chimodzi kuti ifike kumapeto. Ofesi yoona za chisamaliro cha anthu kumpoto kwa boma la Mzimba yati ndiyo khumudwa ndi mabungwe ena
omwe amafikira anthu ovutika ndi thandizo posalabadira ofesi. Izi akuti zachititsa kuti mabungwe ena azilephera kufikira anthu ofunika thandizo kwenikweni mu mzinda wa Mzuzu. Samkarimira ali ndi nkhani yonse. Othandizira mu ofesi ya mkulu wa chisamaliro cha anthu kumpoto kwa mzimba Benjamin Gazilamo anatsindika kwena kuti ofesi yawo muli chiwerengero cha anthu onse amene ali ovutika mu mzinda wa Mzuzu komanso kumpoto kwa boma la mzimba. Iwo anena kuti anthuwa adaweka m'magulu ndipo amagwiranso ntchito ndi mabungwe omwe si aboma komanso anthu ena omwe akuona chisamaliro cha ana, ndipo zonsezi amachita mogwirizana ndi cholinga anthuwa azithandizidwa. Iwo anayankhula izi pomwe a Twafane CBO anakathandiza anthu ovutika opitirira 30 ndi zakudya komanso zovala zomwe ndi za ndalama pafupi 1 million kwacha. Tikupewa mchitidwe uja kuti ngati apita okha kudera nkutheka kupezerapo mwayi kupereka thandizo komano kumachitira sonkhaza anthu amene ndi ofunika apindule. Nchifukwa chake tikulimbikitsa kuti nchofunikira kwambiri kudzera ku ofesi ya boma pofuna kufikira ndi thandizo kwa anthu ovutikitsitsa. Iwo anayamika gululi kamba kotsatana ndondomeko yabwino pofikira anthu ovutika mu mzinda wa Mzuzu, ndipo anena kuti izi ndi zimene zikufunika. Wapampando wa board ya Twafane Conex Simwera analonjeza kunena kuti gululi lipitiriza kufikira anthu ovutika mu mzinda wa Mzuzu, koma ananena kuti maloto awo kunena kuti akafikira anthu ochuluka m'dziko muno. Limeneli siyisankha kapena kuyang'ana mbali inake, tithandize munthu aliyense amene tukanayo muno Mzuzu kusasankha mbali ina iliyonse. Gululi linathandiza anthu achikulire, amayi, amasiye, anthu omwe ali ndi maulumali osiyanasiyana ndi ena. Mmodzi mwa anthu omwe apindula awezi chinoko anali wokondwa kamba kathandizoli. Dzanja lopereka ndipo limadalitsa. Ambuye pamene achosa ndipo akabwezere edabodabo. Ndipo ine pa msinkhu wanga uno sinachionepo. Twafane CBO lomwe ndi dzina la Chilambia ndipo limatanthauza kuti tithandizane, lidayamba mchaka cha 2003 ndipo pakali pano ndi mamembala okwana 140 ndipo amakumana mwezi uliwonse kumene amasonkha ndalama zomwe zina amathandizira anthu ovutika. Tipitiriza kupasirani nkhani ze mkatha kuonera izi. 75 days since the last day of last season. We are ready to do it all again. Phil Foden is having the season of his life. Brilliant! Just brilliant! That is quite something! Get all your football needs with DSTV for Business. Visit dstv.com/business and find the package that suits your business. They'll love it here. Enjoy the best football moments with your #BFFGoTV. Get GoTV Max today to enjoy all the best football live on SuperSport. GoTV, love it. Welcome to Premier Beta. You have tried the race, now play the base. Win big with Navigator. Watch your payout soar higher and higher. That cash out before your winnings fly away. Join the fun now at Premier Beta. Beta with the best. The Independent Complaints Commission yati kupitiriza kufufuza madandaulo 186 mu madandaulo 285 kuza mchitidwe wa polisi omwe lakale kulandira kuchokera mchaka cha 2021. Kufikira lero nthambi amaliza kufufuza madandaulo 50 ndipo pa mlandu yomwe akuifufuza ndi kuphatikizapo dandaulo la za imfa ya mwana wina mboma la Mzimba. Mwanayo adamwalira polisi atayimitsa kwa kanthawi galimoto yomwe makolo ake adakwera popita naye ku chipatala. Pemphero Malimba ali ndi ripoti. Mneneri wa nthambi Ahapi Njalamano ati kuchepa kwa ndalama zimene amalandira kuchoka ku boma ndi vuto lalikulu limene amakumana nalo pa kagwiridwe kawo ka ntchito kofufuza madandaulowa. Mwachitsanzo
iwo anafotokoza kuti mchaka cha chuma cha chaka chino mpaka chaka chamawa nthambi idalandira ndalama zokwana 741 miliyoni kwacha pamene inkafuna ndalama zokwana 900 miliyoni kwacha. Mutamva ino kuti wina wake ndalama zakwanira ma resources nthawi zonse mwina amakhala osakwana komano momwemo timayesetsa ndithu mothandizidwanso ndi abwenzi ntchito yathu isaime tifikira Malawi moyenera madandaulo awo tipange kafukufuku mpaka timalizitse monga amene zimene akhali. Mkulu wa bungwe la Catholic Commission for Justice and Peace a Boniface Chibwana anati ndizodandaulitsa kuti nthambi ikuchedwa kumalizitsa ntchito yofufuza madandaulo a Malawi. Iwo anafotokoza kuti nthawi yakwana tsopano kuti boma lidzilingalira kaye nkhani ya ndalama isanakhazikitse mabungwe ndi nthambi zake. Pakadali pano wapampando wa komiti ya kunyumba ya malamulo yoona zachitetezo Salim Bagas adagwiritsa ntchito mkumano wa aphungu a kunyumba ya malamulo umene uyambe posachedwapa pokapempha boma kuti lonjezere ndalama zimene nthambiyi komanso nthambi zina za boma zikuyenera kugwiritsa ntchito. Pamene akuganizira ma department ena aboma aganizirenso bungwe limene likuphatikizaponso mabungwe ena. Nthambi ya ICC idakhazikitsidwa pansi pa lamulo la Malawi Police Act kuti lidzilandira komanso kufufuza madandaulo okhudza kagwiridwe ntchito ka apolisi mdziko muno. Zadziwika kuti anthu ambiri mdziko muno sakudziwabe za ufulu wawo ngati ogula. Bungwe la Competition and Fair Trading Commission CFTC ndi lomwe laulula pomwe layamba kugwiritsa ntchito lamulo latsopano loyang'anira ogulitsa komanso kugula malonda. Feston Malekezo wadzandiripotire. Payankhula pa maphunziro atu ankhani okhuza lamulo latsopanoli ku mzuzu lolemba a Blenda Bota omwe ndi mkulu woyang'anira za ogula ku bungwe la CFTC anati ogula amene akudziwa bwino za lamuloli angakhala ozindikira bwino za ufulu wake. Abota anati lamulo latsopanoli limene linayamba kugwira ntchito pa 1 Julayi chaka chino likuperekanso mphamvu kwa bungweli kupereka zilango kwa anthu komanso makampani amene aphwanya malamulo. Malinga ndi Abota lamuloli linawunikiranso kuti pakadali pano anthu akugwiritsa ntchito makina a intaneti pogula katundu kotero kuti pamafunikira kuti anthu otere azitetezedwa. Lamulo latsopanoli layikanso ndondomeko la onjezeranso kuti ogula pa intaneti atha kutetezedwa ngati owagulitsayo angakhale kuti waphwanya malamulo. Ndiye panopo tinganene kuti lamulo lapanoli latipatsa ifeyo mphamvu zambiri kudzera kuti titha kuyang'ana madera ambirimbiri omwe kalero sanachitidwe include. Komanso yatipatsa mphamvu yopereka mafaini omwe mbuyo mulamulo munalibe. Mmodzi mwa atolankhani amene anatenga nawo mbali pa maphunzirowa George Nkandawire anati pophunzitsidwa za lamuloli zimuthandizira kuti azitha kulemba nkhani zake mozindikirisa anthu enanso amene sakudziwa za lamuloli. Pamakhala zina zimene zimachitika zimene zili zoswanya malamulo mupeza kuti pali anthu ena amene amakhala pansi umakambirana mwina nkhani za mitengo chitsanzo ndi anzathu amini patsi komanso mwina anzathu azigayo anthu amene amakhala pansi kukweza mwina mitengo yawo zimene zozo palamulo sizololedwa yayi. Ndi ifeyo umene taphunzitsidwa mmene tadziwira tinacho chikhulupiriro kuti amalawi ambiri nawo atha kudziwa chifukwa ife ngati tatenga uthenga umene tauzidwa lamulo limene lilipo pano pali limene lamuloli likulesanso mchitidwe wa makampani ena amene amagwirizana zokweza mitengo ya katundu wawo mosasata ndondomeko monga kufunsa ku bungwe la CFTC. Ndunaona kuti pasimakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo a Jean Sendeza. Yari boma komanso mabungwe olimbikitsa amayi pandale akufuna amayi ambiri akhale m'maudindo monga aphungu a kunyumba ya malamulo. Iwo akufuna izi zichitike kuyambira pa chisankho cha chaka chamawa. Asendeza kufotokoza kwa mtolankhani wathu Pemphero Malimba. Dziko ngati la Malawi chaka chamawa mmene ndinanenera kuti 2025 tikupita ku zisankho zimene zitufunitsitsa nambala ya azimayi pamene ilili pa nambala ya anthu 42 imene ili 27%. Tufuna ichoke pa 27% ifike ndithu pa 35%. Zimene zitufuna kuti zitheke ndipo zitheka chifukwa chatsopano kuti ndondomeko imene tili nayoyi panopo yapanga kuti zina zimene zimaoneka zotsamwitsa kuti azimayi atenge nawo mbali zimenezo zimene taziona kuti zimene zitikazikonza ndi kuti zithandiza bwino kuti azimayiwa asakhale ndi zina chilichonse chotsamwitsa.
mawake mkulu wa bunge la Oxfam kuno Malawi alingalireni mihoa warapitiriza kuchita zokambirana ndi magulu osiyanasiyana kuti apeze njira zabwino zothandizira amayi pandale. Zimene zachitika bwino chifukwa chonena kuti ma 50-50 oyambirira anthu amanena kuti timayamba mochedwa. Aini ake azimayi amene amafuna kuyima komanso ovota amanena kuti mwatibwerera mwina chisankho chili next week kapena 3 months. Koma panopo tikaona kuti chisankho chathu chili pa 16 September 2025 zikusonyeza kuti tachita bwino aku sector kwathu kuno kwa gender kuti at least chisankho chidakalibe patali. Utsogoleri wa amayi wa mpingo wa Living Waters wapereka katundu osiyanasiyana wa ndalama zokwana 6 million kwacha kwa achikulire oposa 200 mu mzinda wa Blantyre. Polankhula pamwambo, Bishop Fane Matei wa mpingo wa Chimwankhunda Living Waters anatsindika kufunika kothandiza okalamba omwe nthawi zambiri amasalidwa komanso kumana ndi mavuto ena osiyanasiyana chifukwa cha msinkhu wawo. Liwereni Mpasa walemba ripoti lomwe wawerenga ndi Alvis Hoahoa. Polankhula pamwambo wopereka thandizo, Bishop Fane Mateyu anafotokoza za kufunika kuthandiza anthu okalamba makamaka poganizira mavuto azachuma ndi ena otero amene anthu akumana nawo. Timaona kuti magogo athu akamakula amakhala ngati akuyiwalidwa chifukwa akamakula magogo athu amatha kumaganiziridwa kuti munthu akakalamba ndiye kuti mwina ndi fiti kwacha kuti wakalamba ndiye ife tikuwapanga magogo athu kuti adzikhala osangalala asamamve kuti takula desi tikuwerengedwa. Komanso zimene zizi tikuzipanga chifukwa chotsogozedwa ndi mayi Apostle Ndovi amene anayambitsa utumiki umenewu wa Living Waters komanso utumiki wa azimayi asala. Nde makulu athu amene watitafotokozera kuti ife azimayi amuno mu Blantyre tifuna tikhale ndi mwambo osamalira magogo anatipatsa mphamvu kuti ndi nkhani yabwino tikhoza kutero. Nde tikulemekeza kwambiri mayi Apostle Jini Ndovi chifukwa cha kutipatsa mphamvu kuti tikhoza kukhala ndi mwambo osamalira magogo athu. Mmodzi wa anthu omwe alandira thandizoli, mayi Mary Chodzeka, anathokoza mpingowu chifukwa chokumbukira anthu achikulire. Sitinayembekeze kuti tilandira nyengo ndiyovuta mukuziwa tikusowa chuma ifa achikulire azigogofe koma zatengera chisomo cha Mulungu kuti tifike pamenepa. Ineyo ndingothokoza makamaka mpingo uno wa Living Waters chifukwa kuti samalira kuti yesa ichi ambuya adalise. Amayi achikulire pafupifupi 200 anapindula walandira thandizo la ufa, mafuta ophikira, sopo ndi zina zofunika. Nkhani za thandizo mwezi kumatisiyana na insomito yake. Mtsogoleri wa chipani cha DPP Peter Mutharika alibe opikisana naye pa udindo wa mtsogoleri wa chipanichi. Oyendetsa galimoto zikuluzikulu akuyembekezeka kuyamba kunyanyala ntchito sabata ino. Nkhani zina nthambi ya Independent Complaints Commission yali kufufuza madandaulo opitirira 200 okhuza apolisi. Mlali ndine Yankho Semunda.